Tepuk semangat. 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 Baik semuanya. Ini sekarang kita akan melakukan game, ya. Game pertama, ketika Abi bilang botak, tangannya di atas. Ketika Abi bilang batik, tangannya di baju. Ketika Abi bilang batuk, tangannya di mulut. Nah, ya. Nah, permainannya namanya permainan botak, batik, batuk. Ya, kita coba. Botak, batik, batuk. Nah, gitu ya. Nanti semakin cepat, yang salah nanti dikasih. Yang salah nanti disuruh joget, ya. Ayo, 1, 2, 3. Botak, batik, batuk. Botak, batik, batuk. Botak, batik, batuk. Botak, batik. Ayo salah. Dua-duanya joget, ya. Nah, terima kasih.